No i teraz... Nie do mnie. No i teraz jeszcze raz rzuć do Mikusia. No nie daj. Rzucisz teraz do Mikusia, Jasiu. Mikuś, złap. Daj mi. Dobrze. A dobrze. Proszę. Nie do mnie. Mikuś, graj do mnie. Mikuś. O, Eryk, do patrz. mnie daj. Ach, chodź. To moja piłka. To Mikusia piłka, Jasiu. Mikuś, nie weź. Nie chce wziąć? To rzuć do niego. Zawołaj go. Mikuś, Mikołaj. Mikuś, Mikuś. Pacia, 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 ci, pacia, ci, pacia, ci, pacia, ci. No rzuć do Mikusia. Miki, zostaw tą pieluchę. Daj pieluchę. No, teraz pograj z Jasiem w piłkę. Dziękuję. Jasiu. Jasiu, rzuć do Mikusia piłką. No powiedz Miki. Jasiu śpi. Trzeba mu zabrać piłkę. Tata, zabierz mu piłkę. Mikuś, Mikuś, Mikołaj. Mikuś.